Tokuhindura. Hati kureeba Museveni tumuremeire nogira ngu tihaine eki turikureebaho? Nikyo ogira ngu turi bashaija? Ai bambe Yesu. Kwonka nooreeba noopima, nooreeba ngu enkaito ye orikugiza mutakabaire kureebeka. Nambwenu nkanye timuramuhurira omu karihendo aka ak'omuriro ogu ogwagwija kandi kwonka nyowe nindeeba ki? Rwamirama aha mutabani wa Kanyotere kwonka orikukora, orikumanya eki arikukora. Timukuronda mutabani wa Karuhanga, apaana. Nimuronda Tusiime Karuhanga Julius orikukora kandi nakora. So mbwenu omu kukora oku niinyenda kubahabura. Nkataayaayira munywani wangye w'omuteeso, nawe tukashoma nawe n'omurooya kwonka hati akaza omu bintu bikuru munonga, nashanga nibanywa amarumu. Amarumu nigamanya? Kwonka haagira ebyanteganisa, nyowe amagara gangye nkagakwatsa Yesu, nyowe tindikunywa amaarwa, tinkureetsa, ebyo nkabyesasa. Nashanga aba abashaija mushanju nibanywera aha kishekye eki eki. Namubuuza nti hoona shi eki ekikuri iwe endwara ezi ezahangire nimubaasa kunywera aha kishekye kimwe abantu mushanju kandi ka mwanywerireho ahabw'enki nokukwatira mugyenzi waawe otakureka akakyekwatira kwonka ku akuza kwihaho akikwata ati Oija aija asiimuuraho, hati angambira ati, Mbwenu amarwa agaitu ti nk'agaanyu aga mwenge mugere aga tondo, agaitu n'ebikanja. Ati noorora omukazi hariya, hakaba hariho omukazi ataine kenda omu mabega ateekire amaizi. Hati omukazi eki naakora ki? Ati naateeka amaizi. Hati amaizi ago agu orikwotsya nigo turikuta omu bikanja. Mbwenu ku orikuba noonywa ebikanja waahika aha omushongi guri kigwa nigutengatenzya. Ahabw'okuba ku orikutengatenzya ekishegye nikiigara. Eky'okureeberaho waakwatira omuntu okakiigara ekizibu kyataahamu hati. Now ekyakabiri imwe ku mukuba nimushembera omu kanisa owaanyu tibakusiimuura abantu nka batarwara ekyo titwikirizana. Kwonka eky'okutengatenzya kyagira sayansi. Mbwenu niinyenda ngu mbagambire omu bwebembezi. Nyowe hati ndi aha kisanja kya mukaaga. Mbwenu mwareeba ngu ndi omugurusi? Awi! Abakiga nikwo mukugira. Hati ku bakuba nibaza kutwara Reverand okozire gye aha, mwaba muri Abakristaayo, mwaba mutarimu z'amaani, baaza kumuhindura ariyo naayombeka ekanisa, abashangire muri omu kintu eki, muze muteere ehururu owa kidikoni, akidikoni tutware owa bishopu atatuteera aha nda, reka tubanze tugire ki? Ku akuba ari akidikoni, nibaza kumutwara, obusa abadikoni nimukora ki? Abakristaayo abaine omutima gwa rukundo nimukora delegation muze owa bishopu. Ku akuba ari chairperson n'obu akuba ari faaza akozire nyowe ndagiire owa bishopu kugira ngu batakatwara faaza bamwosesa kwonka bwanyima baija bamutwara hahwireho emyaka etaano. Aha kurariza egyo tokurugayo. Ku akuba ari LC1 tokuhindura. Hati kureeba Museveni tumuremeire nogira ngu tihaine eki turikureebaho. Nikyo ogira ngu turi bashaija? Ai bambe Yesu. Kwonka nooreeba noopima, nooreeba ngu enkaito ye orikugiza mutakabaire kureebeka. Nambwenu nkanye timuramuhurira omu karihendo aka ak'omuriro ogu ogwagwija kandi kwonka nyowe nindeeba ki? Enshonga ahu eri. So mbwenu ba MPs mwaba mwahiirwe mukabona omwana nk'ogu orikuhurira, ka nkigarukye, murikugira ki? Orikuhurira. Hati Rwampara mwine omugisha gw'amaani gw'amaani gutakareebekaga. Ba MPs bashatu boona abu mwine n'abaana barungi munonga. Archdeacon ogyende oze hati twine ogwo omukago ogwa Church of Uganda na Catholic Hiro orikwenda kwenaga niwe arikwenaga ahabw'okuba itwe ekyaitu nitwenda entunguuka tokuza kutugambira ebyo eby'okwanga ebyo. So n'ahabw'ekyo nanyenda ngu mbahabure. N'ebyo ebi turimu n'obwebembezi. Ku murarundaana esente ezi zaaruga aha, mwaba mwine treasurer yaazibiika gye, term y'okutaaha yaaneza nimuza kuhindura akakiiko muhindure ow'enki. Esente zaanyu nkazibiikire gye nimwenda kuhindura ki? Oshwire omukazi akuzaariire omwana, omwe n'orwamiramba, ondiijo n'ebyanyima. Ondiijo ni Tusiime, ondiijo na Kidikoni. Omukazi nk'ogwo nomubiga? Obeera musiru. Nooba nooronda ki? Hati ku orikumubiga nooba waakora loss. Hati waabinga nka maawe rwamyamba noogira ngu tinkukwombekyera. Ekindi kya kabiri, okushwera, okugira famire nooyenda ki? Itwe omu micwe y'ekinyankore ku orikuba omukazi yakuzaarira abaana barungi yaaza eka yaagira gye bagira ngu omukazi akaija n'ekibero kye. Tikyo ekyo? Omwebembezi yaaba ari gye nigwo ogwo. Purezidenti akuzire manya akozire ki? Nooreeba abantu bari omuri za holokoso hoona omu mazima Purezidenti Museveni nooza kumwetsimbaho nooreeta nka Bobi Wine. Yesu! Ruhanga atukwatire. Abajungu nibatujooga munonga nikyo barikubaasa kukwata esente bakaziheeza nk'oku ekyaitsi. Hati nyowe mbagambire ngyenzire na purezidenti naakora nawe emyaka ana n'ebiri. Amagara gangye gangye g'obutsigazi bwona gataaha omu stroke. Hati kumurikuza aheeru ba purezidenti baaba nibataahamu, aba MP babagambira baragiire aha delegation, ba purezidenti abandi nibataahamu n'abajungu nibaahi, kwonka Museveni yaatahamu buri omwe nayenda kukureeba. Yaaba naagamba n'obu orikunaga ebituuzo ahansi noobihurira, boona nibagira bati kye nibenda kukureeba. Hati ijo hakaija aha abantu amahanga aga aga Non-Aligned Movement. Amahanga aga Non-Aligned Movement n'amahanga g'ensi yoona agatakwenda kuvugwa ba kirimaani kugira obugabe butabugwa kukozesibwa ebi batarikwenda. Amahanga goona 127 gaashutama gaamuha obwa chairman taamu neehwa 2027. Hoona oine amagyezi ekyo tikikukora. Hariho amahanga ga G77 na China. Aga n'amahanga agarikugira ngu omu bushuubuzi tugire obugabe bw'okushuubura barekye kutunyiga. Baizire bamuha obwa chairman aha. Taamureeba ryari? 2027. Hati ab'aheeru nimugira ngu tihaine eki barikumureebamu ba purezidenti abo? Okitegeera? Tihaine eki barikumureebamu? Hati nkaitwe aba Rwampara, ab'eisingiro nitwenda ki? Timukwenda Amashanyarazi agu omwana yaaba naagamba? Timurikwenda amaizi? Nooza kungambira ngu orukoso? Manya ou orikubanja torikwenda ngu afe. Omuntu oine amagyezi, omuntu waaba noomubanja noomushabira ngu akire, aije akwihure.